Peb ua plig rau kuv tus me ntxhais rhia os. Hnub no ces peb muab nws, twb tis nws ib lub npe tshiab hu ua me Maiv Nkauj Paj Mag no na. Sawv daws tej twg pom no los hu nws hu ua Paj Mag no. Hnub no ces peb tis npe rau nws thiab peb hu plig rau nws. Peb coj nws rov qab los ua dab Hmoob Lauj lawm. Hnub no ces nws yuav kaj siab lawm os. Hnub no peb ua noj ua haus ntawm no ces yog ua kev zoo siab rau ntawm nws qhov uas rov qab los nrog peb nyob na. Ntawm no yog peb rau mov ntov pob ntoo na. Rau mov ntov pob ntoo ntawm no. Los mas sawv daws, pais laij ces nej pem los. Cov pem, ntsej pais, tab sis txhob muab tais no xyaw cov na, tais no cia ib tsam peb mam noj peb. Muaj ib txhia tsis xav. Hais kom zoo zoo rau ob tug qaib nawb. Tso kev lug mus khwv nyiaj khwv kub. Saib ob tug qaib. Tus loj yog tus zoo. Peb cov nqaij ntxim qab kawg li nawb. Peb ua nqaij ua ub ua no noj. Ces sawv ntxov sawv ywg, nim no thiab, nim no ncauj, puas tag las nyag rau nraum toj nraum pes, tsheb mus rau hluav taws kub, nim no mus rau Hmoob Toog li kawg kom ntsej tsis hnov muag tsis pom. Nyab nim no yus khees rau sab ntuj nraum ub tsis txhob los rau peb teb chaws no, kev kawm kev tsis zoo kev ntuj qub ntuj qub kev, saib no saib ntaj, saib kub ntsha kev tau tau nyag tib si lauj. Ces koj mus nqa tsis tag nrho lub khob koj tsis tseg. Tsis nqa lub khob los li. Khi lawm. Sawv daws khi hlua lauj. Hnub no yuav txhawb os, nim no kwv nyiaj kwv kub txhawb kwv qoob kwv loo, txhawb tau txij tau nkawm tshiab tom ntej, kom tau tus dawb tus huv tus dawb tus zoo, kom tau tus siab loj siab dav, kom ntsej kom tau txuj tau kiv, nim no txhawb ciaj ntsig liaj ntsig diav, nim no kom noj tsis tau qub kom tsis kawg ntsis lawm, kuv tsev, kuv tav nyiaj tav twm os, kuv yuav tav plig tub plig ki tav los nim no tsiaj tav txhu tib si los tav qoob tav loo, tav txij tav nkawm los rau, tav nyiaj tav kub thiab. Tib si los, ib txhiab tsis muaj nkeeg tsuas rau nyiaj rau kub los nim no kom noj tsis tag rau ntxeev zog, noj tsis tag rau ntxeev zog lawm. Ib leeg paub tsis txog khi rau cov me nyuam tag nrho. Khi los sib pov sib tuag. Tsib leeg los? Rau plaub leeg los? Hnub no peb ua me rhia plig, peb ua me paj mag plig nawb. paj mag, zaum no rov qab los tau niam tau txiv lawm, rov qab los tau viv tau ncaus, rov qab los ua niam siab tub luag ntxhub es ua txiv siab kiv luag li ntxhi os. Hnub no ces kom ces toj los zog loj, ces hav los zog ntshav. Cov Laj los los nej na. Txhob quaj me na, hnub no ces nrog peb nyob los peb yeej yog hlub ib yam li yog yus muam hauv tsev, yus yeej yog yus neeg lawm khib txoj lub qhov rooj peb kom txhob muaj txiaj muaj nkaug los kom txhob tus kom loj kom tsis muaj zoo, tsis muaj mob lawm xwb ntag na. Zoo lauj, nej cov hlob yeej meem los pov cov yau kom nej nyob ib txhiab mus ib txhis lauj. Txhob quaj. Los hnub no ces rov qab los nrog peb nyob es, hnub no ces sau kiag cov niag vij sub vij sw pov tseg, yuav los ua dua ib tug neeg tshiab os. Hnub no tus nyab tus nus tuaj khi hlua pov es tsis muaj kev phem kev qias rau lawm, hnub no ces tsuas muaj kaj siab nawb, tsuas muaj zoo nawb. Txhob quaj me ntxhais os, zoo siab luag luag na. Txhob quaj nawb, tus no nws lub npe hu ua me Nkauj, me Paj Mag no na, sawv daws nco ntsoov hu li ntawd. Khib las, khib las nej na, khib tsuj tsuag. Hnub no me Paj Mag los tau viv tau ncaus, tau niam tau txiv lauj, quaj luag quaj luag quaj luag lauj. Quaj luag quaj luag na, hnub no ces Tais, txoj no kuv khib koj niam na. Khib koj niam, koj ua lub koom tuaj kom hlo roos peb sawv daws kom tsuas muaj kab muaj hmoov muaj dawb muaj zog na. Peb cov me tub me nyuam los vam koj niam ua txiv mus laj fab tsuas kom muaj kab muaj fab kom mus ua peb niam peb txiv roos, peb kom tsuas muaj kab muaj hmoov muaj dawb muaj zoo nrog peb me tub me nyuam nyob qhov twg los peb yuav vam yuav khov koj. Kom nws ib tug neeg peb tug txhua xya tus duab los puab duab puab cev, tsuj tsis ywj fab los tsis ywj pwj os, tag hnub tsis nyuam kub tag hmo tsis nyuam no tag hnub. Peb yuav los ua niam tub sib hlub li qub nawb. Muaj zoo nawb. Qaib muab qe muab noog los ua plig os, kom ntsuj los zoo siab, tauv los zoo plawv, tag hnub tsis txhiab laj tag hmo tsis txhiab nkeeg os. Kuv cia tuaj lub pob tsis lub qhov kom neeg pom mas neeg qhov ntxhias dab pom mas dab ntxwb ntxias, kom neeg pom mas neeg qhov ntxuv dab pom mas dab ntxwb ntxuv ntag. Tab pab tau tuam zeb tshaj tau tuam tso kom qhov li qhov li tsuas xa ntag, kom neeg ntshe li dej li txhu. Kuv los khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv kub kom tau kub, mus nram hmab khwv nyiaj kom los tau puv hnab, mus nram hauv kom khwv nyiaj los tau puv duav. Tug tub tug kiv kom vam ntws xwb xub ntab ntws xwb xub mus, hnub no los nrog niam nrog txiv nyob lawm os, lub neej qub muab tso pov tseg kom tas, los pib rau peb siab zoo lawm. Zoo lauj. Sib los khi kom txhij kom txhua rau lawm. Hnub no nws yuav rov qab los luag ntxhias luag ntxhi os. Tsaws nroo peb rooj nqaij, tsaws nroo peb rooj hno lawm, tsaws nroo peb rooj ntaub rooj ntawv os, peb rooj nom rooj tswv ntsa li iab os. Hnub no ces qab los nyob, los nyob luag li ntxhi os. Hnub no lawm tod ces kom ntshiab li dej huv li txhuv. Hnub no peb ua niam ua txiv, peb yuav laug nqaj zeb los ua teem tooj, laug nqaj tsua ua teem hlau. Kom nws mus laj fab los mus dawb, mus toob fab los mus zoo no lauj. Khi nws ib txog, khi nws ib txog. Hnub no mas koj yog niam, hnub no txiv ua lub cuab lub koom tooj roos yim lub kom hlo pov. Tam sim no nrog neb nyob mas ua cuab lub koom tooj roos yim lub kom hlo pov nws. Kom tsis pub muaj mob tsis pub muaj nkag, mus laj fab tsis ntsib dab, toob fab tsis ntsib npog, mab tsis daig tes, hlua tsis daig taw. Mus laij rau qab roob qab hav os. Nce toj kom zog loj, nce nqias kom zog nchav ntag, mus khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv kub kom tau kub. Hnub no rov qab los ua koj hauv tsev, neb yog niam yog txiv, neb los ua kua txob kua hlau roos no, cov neb npab cov neb tes lawm, kom neb ua kua txob kua hlau roos kom tsis pub zoo li qub rau, kom nce toj los zog loj, kom nqis hav kom zog nchav xwb mog. Ua li lauj, zoo ntau lauj. Koj ho thaij kuv khi rau nws. Ntxhais no nws rov qab los txog vaj los txog tsev, rov qab los nrog niam nrog txiv nyob. Hnub no lawm tod mas nws niam yuav laug nqaj zeb los ua teem tooj os, nws txiv laug nqaj tsua ua teem hlau. Yuav los thaiv nws 12 heev mob, thaiv nws 12 heev ntsaj, yuav los thaiv nws kev sub dub kev sub doog, yuav los thaiv nws cuaj rooj plaub yim rooj ntug. Hnub no mas kom nws mus laj fab los mus dawb, mus toob fab los mus zoo. Hnub no mas ncej dab los yuav nqej, ncej qhua los pov no lauj. Hnub no mas los nyob qas thiab kom tsis ntsib mob qas tsis ntsib nkeeg no lauj. Hnub no txhob quaj na. Peb yuav laug nqaj zeb ua teem tooj, nqaj hlau ua teem hlau, peb yuav los teem ua peb, peb cov me ntxhais no rov los ua puab, cov me ntxhais los ua pawg. Hnub no lawv tau Hnub no kuv cov me ntxhais no, hais li tab sis cas kuv tsom na hais tsis pom li os. Cov me ntxhais no lawv los nyob ntawm kuv xwb niag mas kuv yuav laug nqaj zeb ua teem tooj, nqaj tsua ua teem hlau. Wb ua niam ua txiv os, hnub no wb yuav los ua koom txob koom hlau koom, lawv los nyob ua puab koom, lawv los nyob ua pawg, kom lawv mus laj fab los mus dawb, mus toob fab los mus zoo. Hnub no mas mus laj fab tsis muaj mab tawm tes os, mus toob fab mas kom tsis muaj mab tawm tes. Kom muaj txiv yam twg los tau yam ntawd. Peb no na, kuv yog niam, peb wb ua niam ua txiv os, niam laug nqaj zeb txiv laug nqaj tsua, peb yuav los pov los puag. Lawv cov me viv ncaus no los ua puab ua pawg na, hnub no peb tuav koom tooj koom qhawv koom hlau koom qho. Cov me ntxhais no los ua viv ua ncaus, hnub no lawm tod mas mus laj fab los mab tsis daum tes hlua tsis daum taw kom lawv nim no nqaj zeb teem tua nqej, nqaj tsua teem tua npo, mus laj fab los tsis ntsib plaub, mus toob fab los tsis ntsib ntug. Kom niam hnub no lawm tod Cas nej ho pais teeb? Los. Zoo siab tau viv ncaus na, lawv cov viv ncaus tau ua ke, lawv zoo siab tiag tiag li os. Hnub no ces lawv luag ntxhi tsis txhob quaj li na, luag ntxhi zaum no rov qab los sib hlub tiag tiag li os. Plaub viv ncaus na. Es cov nyab ne, cov nyab es tsis tau los pov li thiab los? Nej ho tsis khij peb cov nus pov peb li no, peb cov nyab peb cov nus pov peb li no. Lawv twb los khi tas ne los? Khi tas ces pov tas. Nyab Paj Ntxawg thiab Aib Paj Ntxawg nkawd ob tug ua thawj ces cov twb ua qab ne. Khi tas lawm ces npaj no ces nruab loo. Npaj no ces lawv txhawb ntawd. Npaj no ces yuav txhawb plig rau Paj Mag na. Txhawb plig rau Paj Mag. Nej sawv daws txhawb los mus nyob ua ke lawm. Txhawb tau lawm lauj. Tau lawm. Hnub no peb nim no noj mov lawm ces ua plig tag sawv daws los noj mov, noj txhij noj txhua ntawm no, peb tsis muaj coob ces peb noj ob peb leeg li no. Cov no yog peb cov me tub me nyuam txheeb ze peb nyob ua ke ntawm peb zos no xwb, peb tsis coob na. Cov me phooj ywg nej sawv daws saib, hnub no yog kuv tus me ntxhais Nkauj Mag los mus, Paj Mag Nkauj, nws rov qab los nrog peb nyob lawm, peb ua kev zoo siab rau. Hnab ntawm koj yog a nas hnab los? Hnab koj a nas hnab los? Ab, kuv tua tsis tau na. Tua li cas thiaj tuag? Los. No ne, peb lam noj li no.